Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba wethu onamandla, isikhathi sakho lesi esihle kakhulu, uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena ke Nkosi unguThixo, unguNkulunkulu okuyena yena. Athi obhala kahle unguNkulunkulu uJehova Sebawoti, Thixo wethu onamandla. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siza kuwe ke Nkosi nangalesi sikhathi uNkulunkulu wethu ongcwele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyazithoba Thixo wethu ongcwele. Akekho Nkosi uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Akekho uNkulunkulu ongafaniswa nawe phakathi koNkulunkulu bekhona emhlabeni uNkulunkulu wethu onamandla kepha wena unguNkulunkulu ophilayo. UnguNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Thixo wethu onamandla. Nangalesi sikhathi ke Baba khuluma nali izwi lakho. Khuluma ngalo. Sengathi uyaqala yilo leli lona Nkosi othi lingamadoda siqondise endleleni. Izwi lakho leli uNkulunkulu wethu onamandla elihlelemba magebhugebhu Thixo wethu ophilayo. Izwi lakho leli elifohla njengamanzi amaningi. Izwi lakho leli lisho wena uqobo, wena ogibela amafu njengenqola. Ngisho uNkulunkulu osihlalo sakhe siphezulu, umhlabathi uyisenabelo seyinyawo zakhe. Thixo wethu onamandla, sidumisa wena. Ongubayethe Jesu, ongubayethe Baba, egameni likaJesu, Thixo wethu onamandla. Siza nampa abantu bakho, abanye Nkosi bayibukele njengamanje, abanye uNkulunkulu wethu onamandla bayilalele emsakazweni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. But I believe ukuthi wena Thixo wenza izinto ezingenziwa amandla abantu. Wena Thixo wenza izinto thina esingakwazi ukuzenza, uNkulunkulu wethu onamandla. But ngenxa yokuthi sithembekile kuwe nawe usethembile, siyema phambi kwakho ukuthi Nkosi wenza izinto zenzeke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we give you all the praise, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Ngiyabingelela ke bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyanibingelela nonke ngobuningi benu. Ngiyazi ke abanye basibukele balaliswe ey'bhedlela embhedeni, abanye ke banikezwe ithuba lokuthi basibukele besemajele, abanye ngiyayibelieve ukuthi basibukele bahamba ngey'moto basemsebenzini, abanye baseyindlini zokukhonza. Kepha uNkulunkulu uthembekile. Nakuleyo ndawo ovalelwe kuyo ke ngifuna ukukutshela into eyodwa, ukuthi uNkulunkulu uyabizeka. Engako athi uPetro, ngambiza uNkulunkulu ngisentilongweni lapho sengibone kahle ukuthi uJakob umfowethu ubulewe, kepha uNkulunkulu wawuza umthandazo webandla elathandaza ngoPetro. Nawe ke ngifuna ukuthi siyathandaza ngawe, ungabheki leso simo sengathi kuphelile ngempilo yakho, but ngifuna ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Ngifuna sibheke bazalwane izwi lanamhlanje, incwadi kaJobe chapter 22. Thank you Jesus, hallelujah. Incwadi kaJobe chapter 19 verse 25, sifunde nje egameni likaJesu. Verse 25: Ke mna ndiyazi ukuba umhlawuleli wam uhleli, engowokuphela uyakusuke eme phezu kothuli lwehlabathi emveni kokuba ulusu lwam, Nkosi yami, ludlavulwe lwanje ingasekho inyama yami, ndiyakumbona uThixo. Hey, yanamandla na into ngiyiva la ke bazalwane. Sithola uJobe ukhuluma lamazwi. Kulamazwi ke uthi, mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyekhona noma uyaphila, uyosuke eme phezu kolusu lwami noma inyama yami seyinje. Ukhuluma ke le ndoda, indoda edlule esikhathini esinzima noma indoda ebhekene nesikhathi esinzima, kepha ikhuluma amazwi okuthi mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Ah Nkosi yami, kwasengathi ke manje mengingakhuluma nabantu abaseyimeni. Ukuthi noma ngaba intoni obhekene nayo, but khumbula into eyodwa, ukuthi umhlengi wakho ukhona and uyaphila. Uyosuke eme ngomhla, enkosi yami, eme phezu kolusu lwakho noma selunje. Base ngathi ngiyambhekile uJobe, nkosi yami, ehamba egcwele amathumba, egcwele ilonda, kukubi enyameni yakhe, kukubi emzimbeni wakhe, kepha eyisho lento ukuthi noma kunje umhlengi wami ukhona. Ah, yes Lord, umhlengi wami ukhona, umhlengi wami uyaphila. Awukumbize nje kafishane umhlengi, umbone ukuthi uyahlenga umhlengi, ngoba abekho abantu abambizayo uNkulunkulu beke bambona ngamehlo, kepha bonke abantu abambizayo bambiza ngokumethemba, bambize ngokumkholwa ukuthi ungumhlengi okhona. Ingakho leli Bhayibheli, icebo lakhe lingevinjwe muntu. Azathi obhala kahle, ngamkhonza ngokumuzwa ngendlebe, kepha manje sengiyakubona. Ah, Nkosi yami, yayinhle lento ukuthi uNkulunkulu ukhona kithi futhi uyaphila, ngoba akwenzeki uNkulunkulu aphile ebantwini abangamethembi, but bonke abantu abamethembayo uNkulunkulu uyathembeka kubo. Sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane. Nginalawo mazwi nje athi awukumbize umhlengi wakho kulesi sikhathi esabizeka. Mbize umhlengi manje usakwazi ukukhuluma. Athi uAmosi, izintombi ezinhle nezinsizwa ezinhle bobe behla benyuka befuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Nkosi yami, kube kungekho noyedwa osamile olimemezelayo. Isona sikhathi lesi sokuthi each and everyone okhona akazinikele kuNkulunkulu, ithuba lisekhona. Alibonge igama likaJesu. Haleluya bazalwane. So lento isho ukuthi uNkulunkulu qala manje ukumethemba. Amukela uJesu manje usakhuluma. Amukela uJesu manje usahamba ngeenyawo. Amukela uJesu manje izinto zonke zisakuhambela kahle. Because siyeza isikhathi lapho ngeke usakwazi ukuyikhulumela. Kuze isikhathi lapho ngeke ukwazi ukuphakamisa isandla. Kuze isikhathi lapho ngeke ukwazi, noma isikhathi la ongeke uphinde usalizwa khona izwi likaNkulunkulu. Ah, isikhathi esiright lesi ukuthi mdumise manje, ushansi usekhona, egameni likaJesu. Baba, ngiyabonga, nampa abantu bakho bancedile banye, Nkosi, kunento eyenzekayo manje emzimbeni yabo. Banye, Nkosi, they are experiencing your power, your move, your touch in their lives, egameni likaJesu. Father, we glory, we give you all the praise, Lord. Sithi nguNkulunkulu ophilayo, egameni likaJesu. Father, we thank you in Jesus' name. Shalom.